Адыгеим ыкӏи Пшызэ шъолъыр ащыпсэурэ быслъымэнхэм я Дин гъэӏорышӏапӏэ гъэрекӏо щегъэжьагъэу ислъам динымкӏэ зэнэкъокъу зэхещэ. Ыкӏи ащ хэлэжьагъэхэм япчъагъэ мыгъэ хэхъуагъ. Гущыӏэм пае, гъэрекӏо купитф зэнэкъокъум иапэрэ едзыгъо къекӏолӏэгъагъэмэ, мы илъэсым ахэм япчъагъэ пшӏыкӏутӏум нэсыгъ. Ыкӏи апэрэ чӏыпӏэхэр зыхьыгъэхэр кӏэух едзыгъом щызэнэкъокъунхэу къалэу Краснодар щызэрэугъоигъэх. Къалэу Краснодар, етӏанэ ащ ыужкӏэ Къощхьабл, Хьакъуринэхьабл, етӏанэ Яблоновк, НМ, джахэр ары, командих мэхъух. Илъэс къэс дин шӏэныгъэм фэгъэхьыгъэу зэнэкъокъухэр джэмэхьатхэм азыфагу редгъэкӏокӏынэу ары. Кӏо, ай кӏэкӏэу къэпӏотмэ, целэу иӏэхэр цӏыфым шӏэныгъэм нахь фэщагъэ хъунхэу, тхылъхэр нахь еджэнхэу, ащ нэужкӏэ дунаим къекӏокӏырэ къончагъэ шӏэныгъэхэр ахэр зафэ къытфэхъуншъ, къончагъэ шӏэныгъэм дыримыхьыхынхэу ары. Шӏэныгъэр сыди ылъапс. Ислъам диным цӏыфым ынаӏэ тырегъэты еджэным, шӏэныгъэ зэригъэгъотыным ыкӏи быслъымэнхэм яшӏэныгъэхэм ахагъэхъоным. Ащ пхэнджыгъэ хэмылъэу, зафэу диныр алэжьыным зэнэкъокъур фэӏорышӏэнэу зэхащагъ. Диныр сыдэуи Кӏо цӏыфхэм къызэрагурыӏорэмкӏэ ӏорыӏотэжь къэбарэу щытэп, мыр шӏэныгъэ гъэнэфагъэу щыт, шӏэныгъэ гъэнэфагъэхэм атетэу щыт. Цӏыфэу дин зылэжьырэр идин тэрэзэ ылэжьыным шъхьакӏэ еджэн фае, ишӏэныгъэ хигъэхъон фае, Алахьэм Къурӏан лъапӏэм къызэриӏуагъэу, Апэрэ аятэу Мухьамэд пегъымбарым къызфырегъэхым, Едж, Алахьа, Алахьам ыцӏэкӏэ укъэзгъэхъугъэм. Апэрэ ает дэдэу Къурӏаным Алахьым къыригъэхыгъэр едж, цӏыфыр едгъэджэныр ары. Фэдэ викторинэхэм, фэдэ зэнэкъокъухэм еджэнэу тхылъ зыӏэкӏамыхынэу тхылъхэр аджынэу, нахь ӏуш хъунхэу, еджэныр шӏу алъэгъунэу, ягъашӏэ зэрэщытэу еджэрэ къахьынэу Джа фэдэ ӏофыгъо хъярхэм тедгъэгушхонэу ары фэдэ зэӏукӏэхэр кӏедгъэкӏокӏырэр. Диныр пхэнджэу егъашӏэм щытытэп цӏыфыр ӏушэу зыхъукӏэ. Цӏыфыр еджэ зыхъукӏэ идунае тетыкӏэ ихъурэягъкӏи, къекӏокӏымкӏи, щыпсэумкӏи нахь дахэ, нахь нахь къабзэ, нахь нахьышӏу хъут, нахь нахь дэй хъутэп. Арышъ, Шӏуагъэшхо хэлъ а лъэныкъомкӏэ. Джащ тетэу фэдэ екӏолӏакӏэхэм къапкъырыкӏхэзэ, упчӏэхэри зэхагъэуцуагъэх. Ахэр куп-купэу агощыгъэх ыкӏи куп пэпчъ упчӏибгъу хэхьагъ. Къурӏаным, хьадисхэм, ӏэдэбныгъэм, зэфэныгъэм, пегъэмбарым ищыӏэныгъэ афэгъэхьыгъэ упчӏэхэр мыщ хэтых. Упчӏэхэр Къурӏаным ехьылӏагъэу, Пегъэмбар алейхи сэлату уэсэлам ихьадис, ищысэ, ищыӏэныгъэ къырыкӏуагъэм ехьылӏагъэу, адэбы Динымкӏэ, ислъам динымкӏэ укъекӏуалӏэ, адэбныгъэм ехьылӏагъэу ащ фэдэхэр, нэмыкӏ упчӏэхэр бэ къырекӏокӏыхэрэр. Нахь хьылъэхэри ахэт, нахь тӏэкӏу ӏэшӏэххэри ахэт. Упчӏэхэр зэхэзгъэуцуагъэхэр бэ мышӏэу, блэкӏыгъэ илъэсым, мыгъэ апшъэрэ гъэсэныгъэ динымкӏэ зэзгъэгъотыгъэхэу, кӏэлакӏэу къэкӏожьыгъэу тиӏэхэр ары. Зыгорэхэр къэкӏожьыгъ, зыгорэм паублэжьыт джыри лъагъэкӏотэнэу, имамуи зыгорэхэр мэлажьэх, ахэр акӏо. Кучмэз Айдэмыр, Тхьаркъохъо Рэщыд, Барцо Азэмэт, ахэр а зыцӏэ нахь хэбгъэщты, ахэр адэлэжьагъэх а ӏофымкӏэ. Шӏэныгъэлӏэу тиреспубликэ ис имамэу, еджагъэу, студентэу тиӏэхэм зэкӏэхэми тызэхэгущыӏэжьи, анахь мэхьанэ ин, мэхьанэ куу зиӏэ темэхэр къыхэтхыхэшъи, ахэм фахьэу тхылъхэр етӏанэ хэтхыжьыгъэу щытыгъ. Етӏанэ кӏо еджагъэу тиӏэхэм зытедгуащэхи, упчӏэбгъу Зым упчӏибгъу ыгъэхьазырыгъ, адрэми упчӏибгъу ыгъэхьазырыгъ, нэбгырищым джащтэу дгъэхьазырэу хъугъэ а упчӏэхэр. Пречистая сунна 400. Пречистая сунна 400. Внимание, вопрос. Кого называть правдивейшим и передающим от правдивейшего? Мэщытхэм кӏорэ динлэжьхэм купхэр къагъэпсыгъэх, джащ тетэу мэщыт-мэщытэу, джэмэхьат-джэмэхьатэу зэнэкъокъугъэх. Упчӏэхэм ялъытыгъэу зэджэщт тхылъхэри аратыгъагъэх, ахэм атетэу загъэхьазырыгъ ыкӏи шӏэныгъакӏэхэри агъотыгъэх. Мыр финал. Мазэкӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ отборочный этап тиӏагъ. Ай къиныгъэп, кӏо, къиныгъохи ахэтыгъ, нахьыбэм афэдизэу къиныгъэхэп. Ти тякӏуалӏи тялъэӏугъ Тӏэкӏу нахь къинынэу. Машаллахь макъ къытфызэтырагъэпсахьыгъ. На самом деле вопрос къиных. Тхылъхэр къытатыгъ тэ. Тхылъ упчӏэхэр къызэтатты, тхылъ пчъагъэ къытатыгъ. Джахэмкӏэ зыфэдгъэхьазыри, кӏо, шӏэхыгъэ сӏотэп, къинкӏэягъ, тхылъ дэхэкӏае къытатыгъ, тхылъ инкӏаех ыджи шыкур, кӏо, тиамал тиамалэу зыфэдгъэхьазырыгъ. Мы фэдэ мероприятие. Блэкӏы къэси тишӏэныгъэ хахъо, тымышӏэгу нахь тинаӏэ тет, адрэ командэми такӏэлъэплъэ, ответи къатри тет шӏогъэшӏэгъон. Викторинэр зэрекӏуэкӏынур къыщыджаӏэм, зэныбжьэгъухэм зэхэӏысхьэри, кӏуэ дыхэлэжьэну жытӏэри унафэ тщӏа. Командэ дугъуейри районнэ этапым япэ зыхуэдгъэхьэзыра. Абы дыхэлажьэри, япэрей щӏыпӏэ Куэшхьэблэ командэм къэтхьа. Япэрей этапым елъытамэ нэхъ гугъу ящӏа, вопросхэри нэхъыбэ хъуа, упщӏэхэр нэхъ нэхъ хьэлъэу къагъэувахэ. Икӏи сэ зэрыслъытэмкӏэ нэхъ гъэщӏэгъуэн хъуа апхуэдэу. Пэжу жыпӏэнэмэ, мыбы сыхэлэжьэн сыщӏэхъуар ара, щӏэ гуэрэ зэзгъэцӏыхуну, нэхъыбэ тхылъ седжэну, мотивацэ гуэрэ схуэхъуу, абы специальнэу зэман езгъэхьу, сытӏысу, тӏэкӏу седжэу, щӏэныгъэ гуэрэ зэзгъэцӏыхуну ара сыкъыщӏыхыхьар. Упчӏэ пэпчъ ихьылъагъ елъытыгъэу балл гъэнэфагъэ пылъыгъ ыкӏи жюрими пхъашэу уасэ афишӏыгъ. Джэуапыр тэрэзэу алъытэным пае упчӏэр икъоу къипӏотыкӏын фэягъ. Ислъам диным ылъэныкъокӏэ шӏэныгъэ зиӏэхэу, ащ пае еджагъэхэр ары жюриим хэхьагъэхэри. Жюрим непэ хэтхэр ар Ибрахьим муфтиим игуадзэу ары, етӏанэ ащ Къанэкъо Рэмэзан, Яблоновкэ имамыр и Тхьаркъуахъо Рэщыд, о непэкӏэ студентэу мэлажьэ, Алахьэм ыӏомэ, джа студентэу еджэ Иорданием, Государственный университет Иорданский зыфиӏорэм ащ дин шариатым факультетым чӏэсэу еджэ. Шапхъэу дгъэуцугъэм фэшъуашэу къэпӏонэ зыхъукӏэ, джэуапым инахьыбэрэр тэрэзэу Джэуап къэзытырэм къыриӏотыкӏын фаеу щыт. Джэуапыр тэрэзэу фэтлъытэнэ зыхъукӏэ, джэуапым инахьыбэрэр тэрэзэ, икӏупкӏ тэрэзэу къытыригъафэу къыӏон фаеу щыт. Ухьазырыгъэ дэгъу сэ зэрэслъэгъурэмкӏэ яӏ кӏалэхэм, машаллахь. Джыдэдэм тызнэсыгъэмкӏэ къыхэбгъэщымэ хъутыр апэрэу Къурӏаным ехьылӏагъэ упчӏэхэр лъэшэу лъагъэкӏотагъ, ухыгъахэ пӏоми хъут, дэгъоу зэрэхашӏыкӏырэр къыгъэлъэгъуагъ. Типегъэмбар лъапӏэ ищыӏэныгъэ къырыкӏуагъэ хъишъэм хэшӏыкӏ дэгъу зэрэфыряӏэр къыгъэлъэгъуагъ. Иӏорыӏотэжьхэм къыӏуагъэхэу, ышӏагъэхэу къаӏотэжьыхэрэ кӏэугъэхэм ахэм хэшӏыкӏ дэгъу зэрэфыряӏэр. Джащ тетэу нахь псынкӏэмкӏэ аубли нахь къинхэм анэсхэзэ, упчӏэ тӏокӏищым ехъумэ джэуап къаратыжьыгъ ыкӏи зэкӏэ пчъагъэхэр зызэхагъэхъожьым Кощхьаблэ къикӏыгъэ купым апэрэ чӏыпӏэр ыхьыгъ. Кӏалэу командэм хэлэжьагъэхэр зэкӏэри тэ тирайон, тэ тикӏалэх, тиджэмэхьат щыщых. Хэлэжьагъэхэр зэкӏэри машаллахьу еджэным фэщагъэу щытых. Загъэхьазырыгъэу джа дэдэу тхылъэу зэрэхэлэжьагъэхэр зэкӏэри аджыгъ. Ары къыгъэлъэгъуагъ яӏушыныгъи, япсынкӏагъи, япсынкӏэ гушыпси зэкӏэри. Джы Кощхьэблэ купым нахьи нахь лъэшэу зигъэхьазырынэу къыпыщылъ. Ислъам дин шӏэныгъэхэм атегъэпсыхьэгъэ зэнэкъокъу Темыр Кавказымкӏэ зэхащэщт ыкӏи ащ хэлэжьэнхэу бжыхьэм Налщык кӏощтых.